טוב. Ipi le, ערב טוב, חודש טוב. Sao sei pong katin, numei lah a isei diu hi jeh chun numei thu hin sei katin. Chini ut chungchang thu. Hinge, muntin gamtin a chini ut ding dan naja mei thei u chu va chu. Tuni sei diu pa achom beh in sei utin. Itobanga power anei am, itobanga Kabbalist thu a lut thei am ti pa chu sei leu hen. Inu, Sarah. Sarah imeinu chu Abraham sanga jong athemgao hina a hi sang jo intin. Ahivanga Bible sunga chu Sarah imeinu chu Abraham sangin themgao ahina sang joi tia kisei khalou chu. Ipi jeh ham itia hile, hubanga themgao sangnu chu Sarah imeinu hin agao a ipi pi ana mu am tile, eiho khang chan gei hi ana mu ahi chu. Eiho khanga ikibui diu dan ho jouse ana mu chai sangin hi ahi chu. Hiche hi nampi a kimu um intin, themgao kiti hin, nampi a ding, masek chan gei mu um intin, amaho khanga gao bou mu loi um kit ji ahi chu. Sarah imeinu hin ahile, masek hung chan gei ding hi amu soh kei intin, ahivang Torah a chu themgao lah a sang pen ahi ti kiti khalou. Abraham sangin asang joi kiti lou. Ipi ti kisei a ama hi Akeret Habayit ahi kiti ahi chu. Numei ponbuh sunga um thin khen nu ahi kiti ahi chu. Achini ut lang panga kisei ji ahi chu. Akiho doh lou val na dinga chu, athemgao hina pa kisei lou. Tun, numei kiti chu diamond tobang hintin, Zohar lekhabu in. Diamond hi intin, nei le gou loupi tah, thil mantam tah nanei chu, in mai lah hung gasol lele in lang hile chun ken sana kanei, dangka kanei tin sol le, sol le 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 chun, Roshan ho kahepoi, Pangal ho kahepon, nikhat le nahung guhpi diu ahi chu. Nahung guhpi diu intin, Marit Ayin jong chu ding, Ayin Hara jong hung lut ding intin, hitobang ma a chu, inu Khava jong chu, amin tahtah hi ipi ana kiti am nahet uvem? Khava chu. Khava chu ama hi Khaya ana hi ahi chu. Amin tahtah chu Khaya ana hi intin, ale gul toh chini ut hinkho aman lou phat na chu, gul toh hinkho aman phat na chu Adam Harishon in dei talou. Adei lou phat na akikhenpi, kum 130 akikhenpi sunga chu, gul chu hung kinungle kit intin, gul chu Ivrit pao a Nachash kiti chu na. Nachash kiti intin, ale Nachash chun hung intin, gul in Khava koma chu, najipan la nadei tapon, eini la aumkhomsa ahitan, eini kicheng kit tahite. Chijeh a kei mishpacha naput angai tai ti intin, Khaya laiya chu Hivia hung kiti ahi chu, Zohar pao a. Hivia a pat na jong kiladoh intin, Khava hung potdoh ahi chu. Gul chu Aramaic pao a Hivia ahi chu. Okay? Nachash, Ivrit pao a chu Nachash hintin, Aramaic pao a chu hile Hivia kiti ahi chu gul chu. Hiche Hivia a pat na chu kiladoh a Khava tia hung kiminvo ahi chu. Ipi jeh ham achini ut lou jeh. Aban ban a in sei ding intin. Aban le Kabbalah dungjuiya chu veleu chun. Khaya chu, Khaya a chu achaina a Yud. Achai, a second a chu Yud gajao ta chu la na le. Yud chu Pathen min hi, chu Yud Kei Vav Kei Pathen min hintin. Pathen min chang thei ding dol a um talou phat na chu Yud pa chu kisusao pi intin Khava kivo pi in chu. Ale tun, Pathen Shekhinah pa chu, hiche a pat na chu, Pathen Shekhinah pa hi chunglam a cheng ahi ta chu. Bereshit sung khu sim leu chun Pathen keng khoto git akijai kiti chu, Gan Eden sunga chu. Chuti le Pathen Shekhinah chu leiset a ana um hi a, Adam toh Khava chonset na pat na Pathen hi rakia khat na kichon to ta. Enosh khang a ani na a, hita chu aban a hung kichon to, kichon to a, Abraham khang a pat a hung kikai soh kit intin, Solomon lengpa khang a chu leiset a hung cheng kit ahi chu Pathen. Ipi jeh ham, Beit Hamikdash a um jeh a. Chuchu hintin ale Micha bung 6 chang 8 na a chu. Hiche leiset a ihung hin lona pau chu Pathen Shekhinah leiset a chensah dinga hung hi uve chu. Hiche chu i mission on earth. Hiche chu i tafkid athupi pen, athupi pen a inei diu a hung kipeng intin. Micha bung 6 chang 8 na a chu. Hagid lecha adam ma tov uma Hashem doresh mimcha, ki im asot mishpat ve'ahavta vechesed vehachnea lechet im Elohecha ti chu. Chanu a tah a na Pakai na Pathen na kilhonpi ding ahi, atina a chu Zohar lekhabu in, hiche lekhabu mangcha a kona chu hilchetna ape intin, Sefirot, Kabbalist te khun chart nei ve tau, na mu kha uva. Kabbalist te diagram khu. Ajat jat kihal pol lah lah ve ta. Hiche a chart simna, a diagram kisimna khu, achungnung pen pen khu ipi kiti em tile, Atzilut hi ahi chu. Atzilut pa chu Zohar lekhabu in ipi ti amin vo em tile, Ad Delo Yada. Ad Delo Yada thucheng hoiya na ja kha uvem? Purim kona kija kha ta chu. Chuti ahile, Zohar lekhabu in Sefirot lah a asangpen chu Ad Delo Yada ahi ati ta le, Purim kut toh Tzniut kiti hi hung kijop mat ding tina ahi chu. Purim kut toh Tzniut kiti jouse hi Purim kona pat a kiladoh ahi chu. Ipi jeh ham Purim kona lekhabu aloupi pen min chu Esther Megillat kiti na. Esther Megillat kiti intin Esther chu ipi kiseina ham? Amin neinu dong ute. Esther chu adih tah a ipi kiseina ham? Ipi kiseina ham tile, akiselguh tina ahi chu. Akiselguh hidden. Hidden kitina ahintin. History a pat a kiladoh ahi chu. Esther chu, Esther tina chu hidden tina ahintin. Ale lengnu chu amin tahtah ipi ham ti ahile Hadassah, sana le. Ama min chu hile Hadassah ahi chu. Ipi jeh a Esther kiti ham tile, alekhabu pumpi pi khu, alekhabu sunga kijih jouse akiselguh ngen ahi chu. Ama kiselguh ban le, a Megillah jong khu akiselguh ngen ahi chu. A Megillah sunga khun chele chun, Adonai ti mukha hi ve tau chun. Hashem jong namu kha lou diu, Adonai jong kimu kha lou diu. Ahivang Melech vang tamtah kimu ahi chu. Ipi jeh a Melech kimu ham, Melech Ahasuerus akiti ahile chun, Ahasuerus kiseina ahi a. Melech thucheng seh seh akisei ahile, Pathen pa seina ahi chu. Chujeh a chu kiselguh ahi chu Pathen pa chu. Pathen pa chu mihemte lah a hung kilah ding teng le, eiho toh eihung kiconnection diu teng le, mihem min in ahung kiminvo ji ti chu. Ipi ham mihem min a hung kiminvo ati pa chu. Hichena dinga chu Pathen chu eiho lah a chen theina dinga, tahsa isempeh u ngai, von isempeh u ngai. Avon pa chu ipi ham tua ijil diu ahi chu. Ipi iti ahile Pathen hung cheng thei ding ham? Tun ngai tau. Ad Delo Yada chu Zohar lekhabu in ipi ti aminvo kit nam tile Tzniuta. Tzniuta ti aminvo kit high level ahi chu. Sefirot lah lah dinga high level chu Tzniut. Zohar pao a Ad Delo Yada kiti kit. Hiche teni chu in kaimat ding uvin tin isei uva ahi. Tun, Tzniuta chu ipi jeh a Megillat Esther chu Megillat Mordechai kiti lou ham na. Esther akiti louna jeh chu lengnu min put hilou intin, athupha akiselguhna pa kiseina ahi chu. Tun, Pathen chu eiho lah a hung kilah ding teng le, ahung kihodoh ding teng le, songkhol ngai ahi chu. Von khat ngai ahi chu. Thil khat a ngai, von khat a von ngai ahi chu. Achuti ahile. Tun, ngai tavang. Pathen chu eiho lah a hung kilah ding teng le, bel angai e ti tau chu na, von khat angai in, thil khat angai e ti chu. Ipi thil ham angai chu, iti uva ahile. Rabbi Yehuda HaChassid lekhabu a, Chassidut te lekhabu a chu, Lhale gam a chu, Shemot bung 25, chang 8na a, ipi kisei em, Ve'asu li mikdash, ve'shachanti betocham. Nalah uva kahung chen theina dingin, ponbuh neisahpeh uvin ti chu. Ve'asu li mikdash, plural a asei. Ve'asu jong chu plural. Mikdash, ve'shachanti betocham. Betocham jong chu plural a kisei chu, rabim a kisei chu. Yechid a kisei lou chu. Beit Hamikdash ijat lom lom um o, khat bou um chu la. Khat bou um le ipi jeh a betocham ati o, asung uva ati kit ahi chu. Beit Hamikdash neisahpeh uvin, asung uva kachen ding ahi ati kit ahi chu. Ipi jeh a plural a asei ham iti ahile, hiche ve'shachanti, Mishkan kiti chu mihem itahsa pau hi Mishkan ahi a. Pathen chu ahung chen ding teng le, mi jouse koma cheng thei ding ahi chu. Beit Hamikdash seh seh a cheng ding hihen lang hile, betocho ati ding ahi chu. Ipi jeh a betocho ti lou, betocham, plural a asei ham, mi tamtah a, iti le, a mihem jouse hin Mishkan kisah diu. Leiset a ihung lonau chu ipi ham tile, Mishkan sa dinga hung peng ihiuve chu. Hiche Mishkan chu a perfect a ahile, Pathen Shekhinah cheng ding. A perfect lou le cheng lou ding. Beit Hamikdash chu kisah chai ahile cheng ding, akisah chai lou le cheng lou ding. Ale tun, hiche na dinga chu, Mishkan a chu ipi ipi ham, amanchah ho chu itia le, Yeriot, ban le Kelim, ngai ahi chu. Yeriot chu ipi ham, Mishkan a Yeriot chu ipi ham itia hile, a surround a pondal um pa chu. A pondal pa hu Yeriot kiti chu. A pondal pa hu Yeriot kiti, ipi jeh a pondal kikoi ham? A pondal sunga hi Kodesh Kodashim um kit ahi chu. Kodesh Kodashim chu hile, hoitah a kichuntup ahi chu. Ama kichuntup pou le adang kiho jong pi kho la. Ipi jeh a Yeriot um khel khel ham? Mishkan pumpi chu surround kibol khel khel ham iti ahile, asunga kilim ho, Kohen Gadol pan na atoh teng le amanchah ho chu mipi ten amu thei lou. Mipi mu phal lou ahi jeh a chu ponbuh in asel ahi chu. Hiche a kilim pa chu ipi toh tekah ham, amanchah ho, athai, achaiche ho, ipi pi ho chu ipi toh tekah ham tile, Torah toh tekah. A yeriot, aponbuh pa chu ipi toh tekah ham tile, mitzvot ho toh tekah kit. Hiche a chu Mishkan a pat a jildoh ding tamtah um intin, Mishkan chu ipi a kisa ho, aponbuh chu pon a kisa ahi chu, abang ho chu. Abang ho chu pon a kisa tah le mihem in ikivonna pon pa chu asei ahi chu. Langkhat kit na chu mihem khat in mitzvah abol ahile ipi kisei ham. A kilim ho chu Torah toh tekah, yeriot ho chu mitzvah toh tekah. Kilim pa chu asunga koima mu lou a kikoi. Hitabang chun a chu Torah jong chu amit takip in kisim thei lou ahi chu. Amit takin asim thei lou, numei jouse jong asim thei lou, pasal jouse jong asim thei kit lou ahi chu. Asim jongle amumal het lou mai thei chu. Asunga alut ngai ahi chu. Hijeh a chu kisel gu ahi chu, kilim pa chu. Yeriot pa chu hile amit takip in amu ahi chu, bang chu. Mit takip in amu. Mitzvot pa chu amit takip dinga kikoi ahi tin ahi chu. Mitzvot chu mi jousen ibol thei u. Torah pa chu ahin sim uva ahile akilim pa chu. Torah pa isim ahile ilhagao an kipe. Yeriot, mitzvot pa chu ibol ahile ilhagao von kisempi, von kikhuipi chu. Hiche pa chu mitzvah nan bol, nan bol, nan bol ahile, na mitzvah bol chu 613 mitzvot jouse nan bulhit teng le von nakikhui kim pan ahi chu. Nakikhui kim pan, mitzvah jouse nabol lou ahile navon kim lou ding. Nathi teng le nalhagao von kivat ding ahi chu, najahnu hom ding ham, nahoilai hom ding ham kihelou. Achelai lai chu hung hom ding, chelai lai kivat ding ahi chu. Hiche jeh a chu mitzvah kibol, ilhagao pa von kikhuipi. Tun veleu chun, tua hi ihung lut tahbeh diu ta chu topic uva. 248 mitzvot inei u, chuna bol ding mitzvah la. Bol ding 248 inei u. Tahsa bah jong 248 inei u chu, Evarim jong inei u. Evarim 248 inei bang uva chu, Pathen in jong, Ramak Evarim de Malka atin tin, Pathen in jong Ramak Evarim 248 anei ti chu. Ale, 13 principle of faith na chu ipi asei uva, Pathen chu lim le gung neilou ahi ti kit u chu. Lim le gung neilou ti ba ipi ti anei thei ham ti ahile, mihem ten von ikhuipi uva ahile, vesakhanti betocham, ilah uva hung chen ahile, tahsa nei chu, ivon u ahin von ahile. Eiho mihem te von ahin kivon ahile, itobang teng le mihem te von ahin kivon thei ding ham. Ivon u chu akimsel ahile, halakha dungjui a kivon uva ahile. Hichena dinga chu Pathen toh interaction inei theina ding uva chu, connection inei theina ding uva chu, 248 pa chu ibulhit u ngai. 248 mitzvah pa chu ibol jing jeng u ngai. Chuteng le chun von kim ding, von akim teng le hiche von chu Pathen in ahin ki-ah ding in tin ilah uva hung cheng ding ahi chu. Aban kit jongle, mitzvah ibol jouseu teng le hi, mitzvah ibol ding kon seh le bracha kisei chu la na le. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam kiti chu na. Hiche bracha hi Zohar lekhabun ipi ti amin uvam, hamsakha ti chu. Hamsakha chu ipi tin ham, kailut tin ahi chu. Kainai, kailut tin ahi chu, hamsakha chu. Limsok a pat a kiladoh ahin tin, Mosech, okay? Hiche a pat a kiladoh ahin tin, hamsakha ti chu Zohar lekhabun. Ale ipi ti dan ham, bracha isei teng le Pathen Shekhinah kikai lha ji. Iti dan ham, Baruch, thangvah in um hen. Koi o thangvah um, um ti chu, nang, ata. Koi o ata chu, Eloheinu. Hashem, nang nahi, tin ahi chu. Koi o Hashem, ka Pakai u. Na Pakai u koi o, leng jouse lengpa, Melech haolam. Leiset chunga lengpa. Hiche bracha chu isei teng leu, Pathen Shekhinah pa chu kikai lha ji. Hitabang chena chu Pathen chu ilah uva hung chen theina dinga, kisuhtheng ngai, itahsa kisuhtheng ngai, ilhagao kisuhtheng ngai, ivon kisuhtheng ngai. Tun example a Chief Rabbi pa ham kahepoi. Chief Rabbi pa bang chu na in uva hung ding hile, na in hung vil ding hihen lang hile, thang dehduh in koi hih bebe ta chun. Na suhtheng set ding, aning a kah nasa nong na hol mai thei chu, na inkoa na kinah lo mai thei ve chu. Mo toto hih tong o, phat um talou chu nati, na kimo na mai thei ve chu. Thengsel na dei mai thei chu. Bang i vet jongle i lim kimu leu ding. Hichan geiya na suhtheng mai thei chu. Chief Rabbi khat hung na dinga chu. Hitabang chuna chu Pathen Shekhinah na in uva achen ding na dei am? Na tahsa sunga Pathen Shekhinah achen ding na dei ahile, na tahsa chu na suhtheng ngai tina ahi chu. Ipi ti na suhtheng ding ham, mitzvot na bol ding, mitzvot jouse na bol teng le na von kim ding. Ale, chuti ahile, bui ta, abui khat um ahi chu. Ipi ham abui chu? Numei te ho hi Torah sim ding mitzvah a chayav am? Chayav lou. Mitzvah bol ding 248 jouse hi numei chayav ham, chayav lou. 248 ho lah hi ipi ipi ham mitzvah bol ding ho chu, jingkah seh a tefillin vei ding, tzitzit sil ding, ti ho na. Hiche tobang ho chu pasal bou bol kit ta chu la. Achuti le numei te von chu kim lou lou jing ding ham. Iti kit na hile, akim e, ti amon khat seh seh abol uva ahile, pasal in jingkah nilhah a tefillin avei toh, numei in khat seh seh abol ahile, abon a kim thei ahi ti chu. Numei te na vangphat dan chu. Ipi ham ti chu iti ahile, tzniut a. Zohar lekhabun asei chu. Chanu a ding in tin, na kengkhom in ahup ding, na nih in, na khut, na ban chu, na kiu ahup teitei ding, na kiu akhel teitei ngai, na kiu chung songkhol na thei lou. Hichu halakha jong hi chu. Chassidut meimei hilou hi chu, halakha hi chu. Hichun na teitei ding, na von jong tight val na lou ding, numei chun. Hichu ho chu na bol a chanu a tah hinkho nan man ahile, pasal ten 248 mitzvot abol sanga nangin, chi seh seh a abon a na songkhol na kikhui kim e chu. Na lhagao songkhol pa chu. Chuti ahile, Mishkan na sah doh tin ahi chu. Numei chu na chanu a ahi ding dol a, angong jong ahi ding dol a, na a kivon ding dol a, na kivon ahile, Mishkan na sah doh. Mishkan na sah doh le Pathen ipi ati em. Veshachanti betocham. Alah uva kahung chen ding ahi. Na lah uva kahung chen ding ahi ti chu. Ti chu hin tin. Ale hiche Taryag mitzvot lah chu numei te chayav ta, chayav talou, patur ta. Pasal te ho chu ahile, hiche Pathen Shechina chu ka Mishkan uva, pasal te Mishkan a hi Pathen ahung chen theina dinga chu 248 CC chu kabol u ngai ahi chu. Jingkah nilhah a. Tefillin kavei uva ahile, vah li. Vah li kakai lhah u. Tzitzit kasil uva ahile, vah khat kakai lhah u. Hiche chu, hiche na changsal a, hiche bou kibol doh nalai chu pasal chu. Numei chu ahile kivon ding dol a kivon pou le, abon a na kai lhah, avon kimsel. Pathen in hiche von chan kivon a, na lah a hung chen ding ahi chu. Na Mishkan a chu. Hiche chu numei te chinin a power anei dan u chu. Chukit jongle numei in, asam an dosa a, aban kit le, poreshet ti chu numei in, asam chu an dosa ahile, meviat ti chu, insunga baya an polut e ti chu. Insunga boina apolut in, aji achate chunga boina apolut e ti chu. Ajipa natohna vangpha theilou, achate dam theilou, boina atutu jing u, hiche jouse chu an tu ahi ti chu. Numei hung chanu lou teng le. Ajeh chu ipi ham ama hi akeret habayit ahi chu. Insung neitu, pasal hi ahile, kelim meimei kihi chu. Kelim meimei hin tin, numei ho hi a foundation ahi jeh a chu ama hi aloupi pen hin tin, ama kisem phat le, a insung vangphatna an polut, akisem phat lou le, insung vangsetna an polut e ti chu. Ale hiche tobang chetna chu numei chun, asam hi ahoina hin tin, asam chu mi lah a soh ahile, pasal jousen enjoy abol u ahi ti chu. Pasal jousen ahoina amu ahile, ajipa seh seh in ahoina amu talou, midang jousen amu tah jeh a chu, a spark, alhagao, avah pa chu mi jouse hop ahi ti chu. Mi jouse hop ahile, ajipa in khaserna khat anei ding ahi ti chu. Lhinlelna khat anei ding ahi ti chu lhagao a. Lhinlelna khat anei ding in tin, ajinu ngailutna ham kahepoi ipi ham khat anei ding in, hiche a kona chu ol ol a kitumona hung um ding ahi ti chu. Hiche jeh a chu Israel gam a jong ve le 60% divorce ahi chu. Ipi jeh a khaser ahi jeh a, ajite ve ta vang. Mi lah sa lah a, kiho lah lah jing u. Aloipa, nidang lai, agollhang lai, anungah lai, aloipa jong, ajipa masanga akoi a chom ahi chu. Chanu o chong chu. Chanu le, ima jouse ahop tah tin ahi chu. Ajipa seh seh a dinga akoi talou tin ahi chu. Hijeh a chu, ajipan khaserna anei tah jeh a chu, kikhenna um thei. Hichepa chu kivet leu chun. Hichepa chu na spark pau, na lhagao vah pau, na kihop mang meimei hin tin. Ale hiche chu, chanu a kiti pa chu, kivonna seh seh hi kit lou ahi chu. Lunggel jong hi kit ahi chu. Lunggel, paodan, paophat, dinphat, touphat, lupphat, imutphat, injotphat. Hiche jouse ang chu chiniut ngai chu numei chu. Chiniut ngai in pasal a dinga von um in tin, numei a dinga von um in tin. Toka cheng nahi ahile, numei in toka nacheng le pasal ho mitzvah bol diu sin nabol ngai chu. Hijeh chun toka pasal ho mitzvah pa hi ken kabol nom tai nati le toka nachen ding. Toka nachen tah le nabol teitei ngai ta. Hijeh chun na beauty pau, nahoina pau, nalhagao vah pau chu midang nahop got lou diu ti le chu. Najipa dinga bou nakhet diu. Achaina dingin thusim khat in sei katin, numeite chiniut power nei dan chu. Rivka kiti khat hi, kum 90 masanga kivui. Ben Ish Chai lekhabu a kisei in tin, Ben Ish Chai in. Lhan aume ti chu lhan, old cemetery um in tin, new cemetery um. Old cemetery a mi vui jing jeng pa hi, Chevra Kadisha natong pa hin, akum akum a mi ahin vui ta chu. Hiche pa chun lhan umdan chu ahet mama jing ahi chu. Chilang hi lhan lui ahin, lhan lui lang chu a boundary kigen ahi ta chu. Lhan lui langa kivui ho chu, achapang pen chu kum 90. Okay? Kum 90 masanga kivui hita. Hiche kum 90 masanga kivui jou a pat na chu kivui talou, hiche lhan chu kichai ta. Tua pa chu le athah hita chu, cemetery athah hita. Athah langa hi an patna diu, athah a pan patna diu, alui pa toh, athah pa boundary lai tah a, athah ding pa ahin lai uva ahile, hiche Chevra Kadisha pa hin achaina dinga hi, akhum khana dinga lei hi aga khut tu ahi chu. Aga jut na mai chu. Aga khut tu ahile, hiche lai boundary pa chu, old cemetery boundary pa chu, ahin kikhut vang kha intin, khut khat hitia hung kidoh ahi chu. Mithi athisa khut khat chu hung kidoh ahi chu. Hung kidoh a khut chu vet le fresh thet jing. Lungdong ahi chu. Old cemetery hi kahet mama jing ahin, kum 90 masang lang peh a chulai a boundary a kivui ho, kum 90 masang lang peh a kivui ahitan, ipi tile khut fresh thet ham ti chu. Lungdong intin, akhut seh seh hi mai thei, atin tin, akeng lang ajut kit ta chu, akuhom a pat na chu. Keng lang ajut kit, akeng lang fresh thet jing. Ati kit in a-oi lang ahin jut kit ta chu. A-oi lang ajut kit jongle fresh thet jing. Tunia kivui bang bang hi. Ama jong lungdong behseh a lhan a pat ahung potdoh intin, old cemetery lang ga kaldoh ta chu. Ga kaldoh intin, khut hung dohdoh na lhan chu ga vet na hile, asunga chu ipi kijih am. Ama hi Rivka kum 90 masanga kivui ahitai, tia kijih ahi chu. Ale, chuphat ama jong alona ji hetlou phat a hung kinungle kit intin, abang chu hoitah le, lei nga na abit intin, ta chu avui u ta chu. Mi thah pa chu, cemetery thah chu mi vui u ta. Hiche jou a chu, jan a imut na hile, jan imu ta, imu a gache ahile, amanga mu ta chu Rivka chu. Sangkhol kanglit na hung kivon intin, hung ahi ta chu, hung kap tai ti chu Rivka chu. Na jachat lou. Ipi ati ahile ka damsunga ka jipa tailou in eitong kha khalou a, nang ka thilun hung toh kha ham. Hichen geiya van lama hin eisuhbuh phah e, hung ti ahi chu. Ka jipa tailou in ka damsunga ka jipa tailou eitoh kha khalou. Nangin ahi dan dan a ka keng jong nan jut, ka oi jong naga jut. Nei suhbuh behseh jing e ti chu. Na thi lo teitei ding ahi atin tin, jingkah hung khang ta. Hung tho ahile kicha behseh a Ben Ish Chai koma kache chu. Ben Ish Chai koma kache ahile Ben Ish Chai in ipi asei am. Thusim hiche thusim chu jihdoh in ti chu. Akhut hung dohdoh dan ho jong chu lekha jihdoh in lang, hiche hi ken pirsum kana bol ding ti chu. Hiche thusim pa hi pirsum kana bol ding, Banot Israel hon kisihna anei thei, chanuana anei theina diuva pirsum kana bol ding. Hiche chu angaidoh jouse in nang lhagao dopsangna ding angai diu ahitai ti chu. Lihlui nasama ding ahitai, najih chai chai le nathi ding ahitai ti chu. Ati ahile khat pa, kap ei chu nei huhdoh thei lou ding ti chu. Tikun khat beh nei seipeh in, kana sei sei kabol ding ti chu. Numei chanu khat in van langa thu atan chu, nullify kibol thei lou ahitai ti chu. Hichen geiya chu numei chu nachanu pouva ahile, vana thu nanei, van nahol ling thei u chu. Numei nung kah phat na chu, chulanga Bet Din Shamayim jouse chu, Bet Din lamala jouse ahol ling jing dan chu. Chuphat Pathen in imacha khel thei ta, Ben Ish Chai nasan imacha lo thei talou chu. Achanu val jeh a chu numeinu chu. Chu hichan chu chai phot utin na. Pathen in phatthei boh peh hen lang, Rosh Chodesh jal a, tunia Divrei Torah, Tzniut chungchang isei thei jeh uvin, inao teu hen lang, inu teu hen lang, mi jouse, numei jouse, chanu tah hinkho iman thei uva, Mishkan dihtah pa isahdoh theina ding uvin, Pathen in eikithopi tauhen. Amen.